¿Sabías que en la montaña más linda de Colombia, la Mano del Gigante, podrás vivir la mágica experiencia de volar en helicóptero? En este increíble recorrido por el cielo podrás contemplar el lindo municipio de Gigante, los hermosos paisajes huilenses, incluida la majestuosa represa del Quimbo. Esa es una de esas cosas que definitivamente uno debe hacer por lo menos una vez en la vida. Cuéntame en los comentarios con quién te gustaría cumplir tu sueño de volar en helicóptero.